Zwino kha ri lavhelese munna wa vhuvhili, ene a vha Shaulu, ene a ḓivhea sa Paulo. Zwino bugu ine nda khou takalela uri ri thome u i lavhelesa afha, ndi bugu ya Vhaefesa, chapter 1, ine hedzi bugu ri ḓo tou dzi vhala ri tshi namba ri tshi ya murahu, u itela uri ri kone u vhona zwa uri u munna a tshi sala a tshi amba izwi zwine a khou amba zwone ndi zwifhio zwe a vha o zwi pfa kana o zwi vhona. Bugu ya Vhaefesa 4, ri ḓo i vhala hanefha kha 1 fhedzi. I amba mafhungo a uri, Ndi a ni fhembeledza-ha nṋe muvhofha Murenani, ndi ri u tshimbila haṋu nga hu anane na zwe nda vhidzelwa zwone. Zwino hu na mafhungo ane Shaulu a khou amba one hafha uri u khou fhembeledza vhathu vha tshivhidzo itsha Efesa na riṋe vhane ra khou vhala luṅwalo ṋamusi. Ene muvhofha, zwi amba uri ene o thoma u ranga u ṱalukanya zwine a vha zwone na uri naa ene a shumela ene ndi nnyi, ngauri u ri, I, the prisoner of the Messiah, I, the prisoner of Yahushua. Zwino u ya zwi ḓivha kana u vho ḓivha mbidzo yawe, u vho ḓivha he a ima hone. Ndi ngazwo a tshi kona u amba mafhungo uri ndi a ni fhembeledza-ha nṋe muvhofhwa. Ndi ngazwo a tshi khou amba mafhungo uri na vhenivho kutshimbilele kwaṋu nga ku anane na zwe na vhidzelwa zwone. Zwi amba uri arali ra sa thu thoma u ranga u ṱalukanya zwe ra vhidzelwa zwone, a ri nga koni uri ri vhe na u tshimbila, nahone u tshimbila vho riṋe a hu nga ḓo anana. Zwino ndi hezwi zwine ra khou amba zwone, zwa uri muthu nga a range u thoma u ṱalukanya tshinwelo, nga a range u thoma u ṱalukanya mbidzo yawe. Ndi hafho hune na musi a tshi ita zwithu, na musi arali a tshi ṱangana na dzinyimele, u ḓo ḓivha na u konḓelela ngori a zwi ḓivha zwa uri zwe a vhidzelwa zwone ndi zwifhio. Sa ḽeḽia fhungo ḽe ra ḽi amba ḽa uri, For the joy that was set before him, nga dakalo ḽe ḽa dzula ḽo vhewa phanḓa hawe, o konḓelela lufu lwa kha thanda. Nge a ṱalukanya heyo nyimele. Zwino ndi zwa ndeme, ndi zwa vhuṱhogwa uri ri ṱalukanye tshinwelo tshe Elohim a ri vhetshela tshone. Zwino Shaulu u khou amba ene muṋe zwa uri ene u muvhofhwa. Ndi hezwi zwine ri a tshi amba na vhaṅwe vhaḓinḓa a ri, What has befallen me, zwe zwa nngwela-vho, it happened for the advancement of the good news, zwo itea uri hu kone u vha na u bvela phanḓa ha mafhungo maḓifha, so that you can know that my chains are indeed in Mashiach, uri ni kone u zwi ḓivha zwa uri nṋe mbofho dzanga dzi kha Mashiach. Zwoṱhe zwe zwa vha zwi tshi khou itea, zwe a vha khou ṱangana nadzo, zwa vha zwi tshi khou itea uri hu kone u bveledzea zwine Elohim a khou ṱoḓa zwone. Ngori ndi kha vhuṱungu honoho, ndi kha u ḓidzima zwinzhi, hune lufuno lwa Elohim lwa kona uri lu ye lu vhonale, zwine hoyu Shaulu o zwi ita a tshi ṱalukanya. Zwino kha ri vhone mafhungo a uri o ranga ngafhi, uri uyo munna a fhedze a tshi ḓi amba zwa uri ene u muvhofhwa wa Elohim, u muvhofhwa wa Yahushua, zwa vha zwi tshi khou bva ngafhi. Kha ri gidimele buguni, buguni ya Mishumo ya Vhaapostola, chapter 9, ri pfe zwa uri aya mafhungo a khou tshimbila nga nḓila-ḓe. Mishumo ya Vhaapostola, chapter 9, ri ḓo i vhala hafha kha 6. Ndo thoma kha 6, then ra kona u ya phanḓa. Fhungo ḽine ra khou tea uri ri ḽi ṱalukanye hafha ndi ḽa uri hoyu munna o ri hezwi o wana marifhi kha vhotshifhe, uri a kone u tshimbila a tshi ya vho Damaseko, a tshi tshimbila a tshi ṱoḓana na vhanna vhe vha vho tenda kha Yahushua, a tshi shumana navho. Fhungo ḽi khou amba zwa uri a penyelwa nga lupenyo. Hezwi o penyelwa nga lupenyo, a vhudziwa mafhungo a uri u ra mu pfa zwi ḓo u konḓela. Mara kha ri pfe zwa uri ene muṋe u khou ri a tshi amba a ri mini. Ri ḓo i vhala hafha kha 6. I ri, Ene a amba o farwa nga u tetemela na nga nyofho a ri, Murena, u funa ndi tshi ita mini? Murena a ri, Takuwa, u dzhene muḓini, ndi hone u tshi ḓo, ndi hone wa ḓo vhudzwa zwine nda funa u tshi ita. Zwino vha khou zwi vhona u bva kha nnyi? U bva kha Yahushua a tshi amba mafhungo uri kha hu itiwe zwine zwa funwa nga iwe. Zwino hoyu u khou amba mafhungo uri zwino ngauri nyimele yo tou rali, u funa ndi tshi ita mini? Ndi hafho hune a khou tea uri a ye muḓini hafho uri a kone u ṱalutshedzwa zwa uri zwine a khou tea uri a ite zwone ndi zwifhio. Zwino hezwi o no ṱalukanya hezwo zwithu, ndi hezwi zwine a khou ri a tshi ṅwala luṅwalo, a tshi ṅwalela Vhaefesa a amba mafhungo uri ndi a ni fhembeledza ha nṋe muvhofha Murenani. Ngauri o vha a tshi vho zwi ḓivha zwa uri ene mbofho dzawe dzo no vha kha nnyi? Kha Mesia. Ndi ngazwo na u pandamedzwa na u ima kha nyimelo dzo imaho nga nḓila-ḓe, o vha a tshi kha ḓivha ene a konḓelela. Kha ri tse kha 12, verse 12. 11 i ri, Murena a ri, Takuwa u ye mukotoni une wa pfi wo lugaho, huno nḓuni ya Yuda u vhudzise hu re na Saulo. Wa Tariso, ngauri u khou rabela. 12 o vhona bono ḽa munna ane a pfi Hanania, o vhona bono ḽa munna no pfi Hanania a tshi ḓa ene, a tshi vhea tshanḓa kha ene uri a dovhe a vhone. Anania fhindula ari, Murena, uyo munna ndo pfa vhanzhi vha tshi mu amba zwe a ita vhakhethwa vhau vhuvhi vhunzhi ngei Yerusalemu. Huno fhano vhotshifhe vhahulu vho mu ṋea maanḓa uri a vhofhe vhoṱhe vha rabelaho dzina ḽau. Murena a ri, Iya, ngauri uyo munna ndi mudzio we nda ḓinangela wa u isa dzina ḽanga phanḓa ha vhannḓa na phanḓa ha mahosi na phanḓa ha vhana vha Israele. Zwino fhungo ḽine ra khou ḽi wana hafha ḽi tshi khou vhudzwa muporofita Hanania, ngauri ndi ene ane a khou tea uri a ise vhuṱanzi, u khou tea uri a ye a mu rabelele. Hu khou ambiwa upfhi hoyo ndi mudzio we nda ḓinangela. Zwino musi hafha ri tshi vhala kha scriptures, i dovha ya sumbedzisa mafhungo uri I will show him how much he will suffer for this name. 16 i khou ḓi amba zwenezwo uri huno nṋe ndi ḓo mu sumbedza zwa uri u ḓo ṱhuphiwa zwinzhi a tshi itela dzina ḽanga. Zwino ndi heḽo fhungo ḽine ra khou thoma u ḽi wana hafha zwa uri hoyo munna kha mbidzo ye a vhidzelwa yone, ngauri o vhudzisa zwa uri Elohimu Yahushua u funa nṋe ndi tshi ita mini, a ri tshimbila uyo muḓini u ḓo vhudzwa zwine nda funa u tshi ita. Zwino u khou amba mafhungo hafha zwa uri hoyo munna ndi ḓo mu sumbedza uri vhuṱungu vhune a ḓo vhu pfa ndi vhungafhani zwi tshi yela mini, zwi tshi yela dzina ḽanga. Zwino ndi hafho hune a khou takuwa mafhungo a Paulo kana a Shaulu a u ṱalukanya zwe a vhidzelwa zwone. U khou amba na vhathu zwa uri kha ri anane na mbidzo kana kha ri anane na zwe ra vhidzelwa zwone, ngauri ene o no ṱalukanya mbidzo yawe ya uri ene o no vha muvhofhwa wa Yahushua. A hu na zwine a ita a ri hu si ene Yahushua. Ndi hezwi zwine a ri a tshi amba na buguni dza Vhakolosari, a hu tshee nṋe ane nda tshila, mara Yahushua ane a vha kha nṋe. Nga iṅwe nḓila zwoṱhe zwine a ita ndi zwine zwa ḓa muhumbuloni zwi tshi bva kha muya wa Elohim kana kha muya mukhethwa u tshi mu laedza uri kha ite zwifhio. The counsel that he was receiving was from the set apart spirit, muya mueletshedzi hoyo wo ambiwaho nge buguni ya 11, buguni ya muporofita Yeshayaho, i tshi amba vhuvha vhuṱanu na vhuvhili ha muya uyo wa Elohim, uri the spirit of counsel, muya mueletshedzi, ndi muya wa mafhungo ngoho. Zwino o ṱalukanya mbidzo ye a vhidzelwa yone, mara zwino kha ri vhone zwa uri kha u ṱalukanya ha iyo mbidzo o zwi itisa hani. Hu na mafhungo ane a amba hafha buguni ya 7 zwi tshiyela mafhungo o mala no sa mala. Zwino when you understand your purpose, musi muthu a tshi ṱalukanya mbidzo, musi a tshi ṱalukanya tshinwelo, zwi ita uri na tsheo dzine ya dzhia dzi vhe dzine dza tshimbilelana na yeneyo mbidzo ye a vhidzelwa yone. So Shaul was not married, ngauri o vha a tshi zwi ḓivha zwa uri mbidzo ye a vhidzelwa yone ndi ya uri dzi rumelwa na mashangoni. U khou tea uri a tshimbile a tshi isa mafhungo maḓifha mashangoni. Zwino arali o vha muthu we a vha o mala nga hetsho tshifhinga, zwi amba uri vhunzhi ha zwithu zwa zwi tshi ḓo ḓi mu balela, ngauri a tshi ḓo sia musadzi o dzula kana a ḓo sia mufumakadzi o dzula, a ṱuwa for miṅwaha ya 15 kana o ṱuwa miṅwaha miraru yeneyo, mufumakadzi o sala, mufumakadzi o sala a tshi ṱhuphea. Zwi amba uri nga iṅwe nḓila u ḓo vha a tshi vho nga muthu a si tsha londaho tshivhuya tshe Elohimu a mu ṋea tshone. Zwino nge a ṱalukanya mbidzo yawe, ndi hezwi zwe a si dzhene khazwo hezwo. U amba mafhungo hafha kha bugu ya Vhakorinta chapter 7 a tshi amba mafhungo a uri nda ndi tshi funa vhathu vhoṱhe vha tshi nga nṋe, mara muṅwe na muṅwe u na mbidzo ye Elohimu a mu vhidze khayo. Nga iṅwe nḓila u sa mala u tshi itela muvhuso wa Elohimu a si tshivhi. Nga iṅwe nḓila u mala mara u tshi kha ḓivha kha lutendo lwonolu a si tshivhi. Ngori o tou ḓa u amba mafhungo a uri o malaho u tea u vha na tshifhinga tshinzhi kana o no vha na mushumo munzhi une a tea uri a u shume, ngauri u tea u vha ene a takadzana na mufumakadzi a dovha a takadzana na Elohimu, zwi tshi tshimbila na kha mbidzo ye a vhidzwe khayo. Zwino ndi hayo mafhungo ane a khou ri itisa uri ri kone u zwi vhona zwa uri hoyo munna nga ngoho mbidzo yawe o i ṱalukanya. Kha ri gidime ri lavhelese mafhungo hafha buguni ya Mishumo ya Vhaapostola. Kha ri lavhelese maṅwe mafhungo hafha buguni ya Mishumo ya Vhaapostola chapter 14 ri vhale hafha kha 19 14:19 i amba mafhungo uri hone vhaḽa Vhayahuda vha Antiokia na Ikonia vha swika vha ṱuṱuwedza vhathu. vha kanḓa Shaulu nga matombo, vha mu hoha vha mu bvisa muḓini vha tshi ri o fa. Vhafunziwa vha tshi mu tanga a vuwa, a vhuyelela muḓini. Nga tsha matshelo a ṱuwa na Baranaba vha ya Debere. Muḓini uyo vha amba mafhungo maḓifha, vha funza vhathu vhanzhi, vha dovha vha ya Lisitara na Ikonia na Antiokia. Zwino ri khou dovha ra wana mafhungo a uri hoyo munna nga nyambo ye a vha tshi funza, ye a vha i sa tendelani na kupfesesele kwe Vhayahuda vha vha tshi pfesesa kwone, vha ṱuṱuwedza vhathu uri hoyo munna nga a vhulawe. Zwino fhungo ḽi khou amba kana nyambo i khou amba hafha zwa uri vha mu kanda nga matombo vha mu bvisela nnḓa vha tshi ri o fa, mara vhafunziwa vhawe hezwi vha tshi mu tanga i khou amba zwa uri a vuwa. Kha honoho u vuwa nga ḽi tevhelaho kana nga zwezwo a ḓi dovha hafhu a isa phanḓa na u rera mafhungo a Elohim, ngauri o vha a tshi vho ṱalukanya mbidzo yawe. Zwino mara ṋamusi arali ra nga tou rwiwa ṋamusi ri tshi khou amba mafhungo nga nṱhani ri khou amba mafhungo ene a hanedziwa nga vhanzhi, vhunzhi hashu ri mbo ḓi dzula ri si tsha dovha ra takuwa, mara ra hangwa tshivhidzelwa tshashu. Ngori hoyu u khou amba upfhi ndi ḓo mu sumbedza vhuṱungu ene a ḓo vhu pfa, mara mathiko luṅwalo lu ri mini? Kefa u khou ri hezwi a tshi ṅwala amba mafhungo uri sa vhunga mashaka o tambula ṋamani, na vhenwi ivhani vhene na ambarelwa nga mini? Nga kuhumbulele konoko. Ngauri ndi zwezwo zwine ra tea uri ri vhe khazwo, uri ri konḓelele maṱhupho a ḽino shango, ngori ha fanywa a eḓanywa na vhugala he ra vhetshelwa hone phanḓa. Zwino wo mu sinḓa nga matombo munna, na u sinḓiwa, mara u ḓi dovha a tshimbila. Buguni ya Vhakorinta ya vhuvhili chapter 11 u a ḓi amba nga hanea mafhungo uri zwi tshi ḓa kha mafhungo a dziphamba, ha ndi bva phanḓa. Ndo tshimbila kha shango ḽo imaho nga uri kana haningei vho Korinta ndi tshi tsitswa nga mabakete musi yo shoshovhana ho vhifha, ndi tshi nyaga u rwiwa ndi tshi rwelwa ḽeḽi fhungo. Zwino nge a ḓivha tshinwelo tshawe zwo mu itisa zwa uri a si vhe ne a laṱela thaulo. Zwino ndi zwa vhuṱhogwa vhathu vhashu zwa uri ri vhe vhene ra ṱalukanya tshinwelo tshe Elohimu a ri vhetshela tshone. Kha ri lavhelese luṅwalo ṱhaṅwe lwa u fhedzisela hafha ro lavhelesa hu munna Shaulu, bugu ya mishumo ya vhaapostola chapter 21 8 to 14. I amba mafhungo haya. Nga tsha matshelo ra fhira ra ya Kesarea, ra dzhena muḓini, ra dzhena nḓuni ya Filipo mufunzi wa mafhungo maḓifha, we a vha e muṅwe wa vhaḽa vhaṱanu vhavhili, ra dzula ha ene. 9 onoyo o vha e na vhana vha vhasidzana vha vhaporofita. Ro no fhedza maḓuvhanyana hone ha ḓa muporofita a bvaho Yudea, we a vha a tshi pfi Agabo, a ḓa ha riṋe. Onoyo a dzhia mugwarelo ya Paulo a ḓivhofha zwanḓa na milenzhe a ri, Muṋe wa hoyu mugwarelo Vhayahuda vha ḓo mu vhofha nga u ralo ngei Yerusalemu, vha ḓo mu kumedza zwanḓani zwa vhannḓa. Ri tshi mu pfa a tshi ralo, ra humbela Shaulu ra ri, Ri tshi mu pfa a tshi ralo, ra humbela Shaulu ri na vha uno muḓi ra ri, U songo gonya, a songo gonya a ya Yerusalemu. Paulo a fhindula a ri, Ni lilani? Ni nkhathutshelani mbilu? A vha nṋe a tho ngo ḓilugisela u vhofhwa fhedzi, ndo ḓilugisela na u vhulahelwa dzina ḽa Murena Yahushua henengei Yerusalemu. Zwino ndi hezwi zwine ra khou khwaṱhisa fhungo ḽa uri hoyu munna o ṱalukanya mbidzo yawe, uri musi hezwi a tshi khou amba mafhungo a tshi khou ḓi tshimbila, u ḓo vha a tshi khou ita lufuno lwa Elohimu, nahone a tshi zwi ita zwi tshi bva u tendani. Zwino kha honoho u konḓelelaho, lufuno lwa Elohimu lwa lu khou ri lu bvelele, ngauri fhungo ḽi khou ri, Iwe ndi ḓo ndo u ita mudzio wa mafhungo maḓifha na kha vhannḓa na kha mahosi. Zwino u amba mafhungo a uri na musi a tshi humela hanengei Yerusalemu, ha ngo ḓiimisela u vhofhiwa fhedzi, mara o ḓiimisela na u fa a tshi fela heḽi dzina. Zwino mbudziso i nga tou vha ya uri, hone riṋe mbidzo kana tshinwelo tshe Elohimu a ri vhetshela tshone ri a tshi ṱalukanyana? Hone arali ri tshi ṱalukanya, ri khou ita mini ngatsho? Because Elohimu fhungo ḽi khou amba zwa uri u na mikovhe ye ya ṋea vhana vhawe zwi tshi bva kha mini, kha tshilidzi kana kha muya wawe. A ri vhaṅwe o vha ṋea vhurabeli, vhaṅwe o vha ṋea. Zwino. A zwi khou kona u bvela khagala nga nṱhani ya uri a ri no konḓelela kana ri khou ṱalukanya mbidzo ye Elohimu a ri vhidza a tshi ri vhidzela yone. Zwino hoyu munna uri nṋe I'm ready to die for this name, ngori o vhona o pfa vhuṱanzi he Yahushua vhu amba zwa uri he who gives up his life for me shall receive it again. Onoyo ane a ṋetshedza vhutshilo hawe a tshi itela nṋe, onoyo vhutshilo u ḓo dovha hafhu a vhu wana. So how many of us are prepared to put our lives on the line because of the belief that we have got in honor of the gift that we have been provided to share the good news? Ri tshi vhala buguni ya Ukhanani chapter 9 i khou amba mafhungo a uri hu na we a bebiwa e bofu. Vha ya vhudzisa zwa uri naa ho tshinya nnyi, ho tshinya mubebi kana ho tshinya ṅwana naa? Yahushua u khou ri a tshi vha fhindula a ri hai, hezwi zwo itwa uri lufuno lwa Elohimu lu kone u vhonala. But how is it going to happen arali riṋe ri songo ambara Muya Mukhethwa, arali ri sa tendi? Vhene vho ṋewa maanḓa uri vha ite mushumo wonoyo vha tshi timatima. Zwi amba uri nga iṅwe nḓila ro no dzula ro kaṱudza maanḓa a Elohimu, ane a vha maanḓa mahulu, ngauri fhungo ḽi khou ri kha Elohimu a huna tshi sa konadzei. Ngori na vhe vha wanala vho no fhirelwa nga tshipiḓa tsha u vha vhafumakadzi, fhungo ḽi khou amba zwa uri they were enabled, vho ḓadzwa Muya Mukhethwa kana vho konisiwa uri mbebo iye i vhe hone, uri pfulufhedziso ye Yahuwah a i vhea i kone u bvelela. How many of us are prepared? Ndi vhangana vha vhoriṋe vhene ro ḓiimisela uri ri ye ri shume ri tshi shumela Elohimu, nahone ri ye ri vhee matshilo a vhoriṋe ri tshi itela zwone? Ṋamusi ri a ofha na u amba mafhungo nga nṱhani ha uri ri khou shavha zwa uri mivhuso ya ḽino shango i ḓo ri itani. Ṋamusi ho takuwa mafhungo a vhanna vho no funana nga tshavho, ho takuwa mafhungo a vhafumakadzi vho no funana nga tshavho, mara luṅwalo lu khou ri mini? I khou amba zwa uri a vha litsha uri vha dzule kha zwa dzinyemulo dzavho, ngauri vho shandukisa maitele vhukuma vha ita zwine a si zwa mvelo. Mara ṋamusi ri a ofha uri ri zwi ambe ngauri ho pfi hu na mulandu, mara Elohimu u ri mini ngazwo? Ngauri ndi nyimele dzine ra tea uri ri ambe nahone dzi rabeleliwe. Mimuya yo ralo i ye i bve kha vhana vha vhathu ngauri roṱhe ri na zwipiḓa. Bugu i khou amba zwa uri na vheni a ni zwi ḓivhi na zwa uri ni muvhili. Na vheni a ni zwi ḓivhi na zwa uri ni zwipiḓa zwa muvhili wa Mashia. Muṅwe ndi tshanḓa, muṅwe ndi ṱhoho, muṅwe ndi tshanḓa, muṅwe ndi mulenzhe, muṅwe ndi maṱo, nga u ralo nga u ralo. Hezwi zwa ṱangana zwi ita muvhili muthihi. Zwino Elohimu nga a ri farise nga ngoho, ri ṱalukanye tshinwelo tshe a ri vhetshela tshone, ngauralo ri ḓo vha vhene ra konḓelela u vhuya u swika vhufheloni. Ngauri fhungo ḽi khou amba zwauri vhane vha ḓo konḓelela u swika vhufheloni, vhenevho ndi vhone vhane vha ḓo tendelwa u ḽa kha muri wa vhutshilo. Vhane vha ḓo konḓelela u swika vhufheloni ndi vhone vhane vha ḓo ambadzwa tshena. Vhane vha ḓo konḓelela u swika vhufheloni ndi vhone vhane vha ḓo ṋewa vha ḽa mana uḽa wo vhewaho, vhane vha ḓo konḓelela u swika vhufheloni, na khathihi lufu lwa vhuvhili a lu nga vhi na maanḓa khavho. Vhane vha ḓo konḓelela u swika vhufheloni ndi havho vhane vha ḓo ṋewa ḽiṅwe dzina, ndi havho vhane vha ḓo ṋewa tombo ḽitshena. Vhafunwa, kha ri konḓelele. Vhafunwa, kha ri ṱalukanye mbidzo. Vhafunwa, kha ri ṱalukanye tshinwelo tshe Elohimu a ri vhetshela tshone, uri lufuno lwawe lu kone u vhonala. Ngauri hu na hunzhi hune lufuno lwa Elohimu a lu khou kona u vhonala nga nṱhani ha uri havho vhane lwa khou tea uri lu vhonale nga khavho vha ṱavhanya u laṱela thaula, kana a vhaho khazwo, kana a vho ngo ḓiimisela zwenezwo nga nṱhani ha uri a vha koni u konḓelela vhuṱungu vhune ha vha hu khou itea ṋamani. Kha ri vhe vhane ra thetshelesa Yahuwah wa ṱaḓulu nga a ri farise nga Murwa wawe Yahushua, ri ye ri kone u vha vhane ra ḓivha zwe a ri vhidzela zwone, ri kone u tshila nahone ri ite ri sa neti. Dzinani ḽihulu ḽa maanḓa mahulu, Mukhethwa a sa balelwi nga tshithu, nga a ri ṋee nungo, nga a ri ṋee maanḓa, nga a ri ṋee nḓevhe dza u thetshelesa, ri ye ri vhe vhane ra thetshelesa zwa muya u fhirisa zwine ra vha ri tshi tou vhona nga maṱo. Dzinani ḽawe ndi a livhuwa. Haleluya! Haleluya! Shalom! Shalom!